Yebire biganio toko ya chaka Gusii County ya Nyamira asingo kumenya bunanigo amaegelio asabaliki Gusii County ya Kisii na boigo Nyamira abakago chakigwa bene ne kiombe ya Manga Hat ekige kubwaterana na International Solidarity Foundation nigo abaliki basomirwa igoryo botumekibwe mitandao yekerero na boigo chinga kibabwenerete gusena kibabwenerete kwene kyabuna amangana maya abere kago kirana boikiranu anamono asensemo yokunererigwa kwa basubati na boigo ogokeania chisegi chegenga umurikito Job Maangi na Mange Mayaga yogo kina wekerengo gechisegi chegenka nokunererigwa kwa bwene bw'Ekinyaroka ekiombe kya Manga Hat bakubwaterana n'ekiombe kya International Solidarity Foundation amone ebyombe binde mbaligania amaegeri ya matuko abere ayuacha kalituko lya lero asaba likikorwa se county Nyamira na Kisii asali tukolia lero ntwabwate training ye yabwate abaralikorwa wao abantu ba journalist na abarali twari gukwanira amangana a social media framework asibaba bakorwa amaegerio uchiase abaliki igoro echinjera barabe bakoripotia barenekerenga gyokeane chisegi chegenka nokunererwa kwa bwene bw'Ekinyaroka bunatwaba tokwererwa na Jacob Magero kurwa se kiombe kya Manga Hat twakwana na kia barali baratokonya muri kiombe kya Manga Hat gosanga amangana ya GBV uchiase community na boigo ko reduce amangana ya GBV training yene ya maana mono esa olintu anyora abarali ko ruchi station yawao ko ruchi media station cheito cha Gusii mbase migwa igore chinchera chego tumeka emetandao yekerero ase umuno bw'Ekenyamuriro social media asogosemia abantu igoro yobo bw'Ekisegi chegenka nabo igo okunererwa kwa bwene bw'Ekinyaroka na nimekuja hapa kwa ufadhili wa Manga Hat ili kufunza wanahabari kuhusiana na masuala ya kuripoti habari ambazo zinahusiana na gender based violence kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, YouTube ili tuweze kutumia mitandao ya kijamii kuzungumzia mambo haya ambayo yanaathiri jamii yetu na tuweze kuleta mabadiliko kama wanahabari. Boigomba bagosanga igore chinchera barabe bakobwaterana elinde gokeania chisegi chegenka nokunererwa kwa bwene bw'Ekinyaroka. Our main agenda being here today is to see the best way we can really echo and also air matters to do with gender-based violence, matters that are verified and also precious. And as you know, that social media journalism is taking, I will say, growing very fast. We need to really also disassociate ourselves from, I will say, false news. Enseme yabaliki baikirana enseme yo mbachengera amorokereria yo asebate banachiko bakonya anene mono ase oboliki bwabo nagokeania ekerengo g'Ekisegi chegenka nabo igo okunererwa kwa bwene bw'Ekinyaroka amangana mange tworokeranire rero nkeringa igoro ya social media gosogotumeka kwe mitandao ya yekerero eyokero mwananchi abeiro moliki kiro monto abeire gagosororo na ndebona kendo twasoma nkeringa abananchi baito andonsi asore kogo tumeko mutandao yo kogo tumeke simu yao kwa yabatire ogosoa Facebook ogosoa WhatsApp ogosoa skeregento ogwake chibicha kwa yebekororo manyana kyoko yotumeka kwa sababu aigase umutandao uyo nigoko yotumeka amweli oye kwanyoranga kwagelire kwaletire segi nyumba y'omonto gender based violence. Tumejifunza hiyo aswa ile mambo ya social media ile tuweze kutofautisha zile contents zinaweza kuwekwa kwa social media ni gani zinafaa kufaidi jamii na ni gani atufai kuweka kwa social media. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.